Eyo, hámmege sálem, sizler menen birge Luna. Búgingi videoda The Mortuary Assistant degen oyındı oynaytuǵın bolamız. Bul morgta járdemshi bolıp oynaymız da bul oyında. Tipa sonday. Da, házir nastroykasın kóreyik bir. Tak, subtitles qosıwlı kerek. Mıyaqlar normal. Game settings deydi. Hunt system aggressiveness. Nastroykalawǵa boladı eken monstrlardı. Yaq, sál mınawıraq qılıp qoyayıq. Bilmeymiz ele qayǵıraq, qaytıp qorqıtatın ele bul oyında. New shift deydi. Embalming. New shift. Kóremiz endi. Huh. Morgtaǵı ómirdi kóremiz da, tipa, ya, sonda. Biraq morgta onday emes shıǵar. Bilmedim taǵı. I'm so glad it's almost over. Congratulations. Bul ishte tawsılǵanına quwanıshlıman. I'll never understand why you chose such a macabre field, There's nothing disturbing about it. It's just that saylaǵanıńa hayranman. I'm proud of you. I really am. You've come so far. Kim mınaw? Qızı ma? Qızı shıǵar. So, you haven't told me what's next. Keyin ne boladı tuwralı aytpadıń ǵoy deydi. They actually have everyone they need, but my old teacher, Mr. Delver, transferred me to his office to finalize my internship there. Oh, well, that's good. I remember you mentioning him. Where's he located? Tipa maması da, Are you moving away from me? Maması menen oylasıp pa ne? No, I'm not moving. He's actually located around here. River Fields. Oh, Rebecca. I don't like that. Grandma. Even I've heard things about that place. Apası eken. I'd just be worried about you. People make up stories. Death is a scary thing to a lot of people. Adamlar hár qıylı zatlardı oylap taba beredi. And we try to explain things we don't understand, and we want comfort when we lose someone we love. I mean, no one's embalming any ghost bodies or whatever. It's fine. All right, all right. I'm sorry. Túsindim, túsindim deydi. But I wanted to give you this anyway. Biraq men sonda da mınanı berip qáleymen deydi. So, here. Ne zat? Ne zat mınaw? I don't know if I want that. Dog tag. Just take it, please. It should be yours anyway. Awzıńdı jawıp al dedi ǵoy. Al, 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 al. Bilmedim ne istegen, mına zat eken. Thanks. Tipa kestik. All right, enough spooky stuff. I'm so proud of you. When is all this happening? When do you start? Qashan baslaysań? I've actually been there for a few weeks now. My review is tomorrow. Nice. Короче, muǵallimniń qasında, onı ne deydi, oqıwı boyınsha jumısına járdem beriw ushın sol muǵallimniń qasına ótken eken da, jumısqa. Qayda? Morg boyınsha ne jumıs? Riverfields Mortuary. Mortuary, mortuary, mortuary. Keldik pa? Keldik. Eppa. Mashın menen keldi ǵoy mınaw. All right, here we go. Давай. Hop. Eppa, ne mınaw? Kútip turamız, kútip turamız. Controls. Tak, kúttiremiz. Ele de tez. Нормально. Ashılmay ma ne? Qapı ashılmaydı. Oynadı ózlerimiz bir ekenbiz. Щиток pa, elektr щиток. Eba, mınanday súwretti kim qoyadı mınanday jerge? Ещё qorqınıshlı súwret qoyıptı, morgqa qoyadı ещё. Nesi, qolım súwret shıqtı. Kalkulyator. Mına zat. Túsindik, mınaw ne zat? Rebecca deydi, one last thing I forgot to give you to you. Bir zat saǵan beriwdi umıtıp kettim deydi. Qálemdi al deydi, meniń stolımnan hám qol qoy deydi. Zoe. Áwmet. Вот. Aha. I can't use that here. Qaqqa basaman. Mınaǵan ba? A, awa, usı jerge qoyıptı eken. E, ayna eken ǵoy, ashıq turǵan shama. Al, baslandı. Eba, уже adam jatqan. Rebecca, great, perfect timing. I just finished with Mr. Dalton here. Please wheel him back to cold storage and bring us Mrs. Page. Aparıp tasla deydi, mınan boldım deydi ol. Eba, kózin ashıp jiberse. Kózin ashıp jiberse, hayran qaldım. X. Use. Currently? A, oy, mınanı ashıp al dese birinshi. Shıǵa, brat. Durıs pa ya? Durıs eken. Qozǵaltımız. Misis bir bóliwdi alıp keliwimiz kerek. Alamız. Ashamız. Shıǵaramız. Alamız. Ketemiz. Ema. Asıram sóytip islemegen. Eba, kózi ashıq bunıń. Al. All right. I'm just finishing up something here, so why don't you grab the clipboard and start recording identifying marks? Qáne. I'll get out of your way when you're done and let you hop in here. Belgilerdi anıqlap tura ber deydi ǵoy. Aha. Space. Tak, Dorothy Page. 87 jas eken ǵoy. Neden ólgen? Extinguish mark deydi. Ay, jazbaǵan eken. Tak, basınan baslap kóre bereyik. Tak, mańlayında bir sıla bar. Bılay aylandır. Qulaq, moyın, hesh zat joq pa? Ha, túste basladı. Tak, iyin. Arqasında bir zat bar. Iyin emes eken. These old windows never stay latched. Anıq pa? Qolı qısıl ǵoy. Neme, ayaǵın tırnaǵan. Great. Climb on in here and put everything into the record system. Don't forget to take the printout to the front desk so Zoe can add it to the packet for the family. After that, we'll get started. Record system. Tak. You'll die here. What was that? I didn't say anything. You all right? Yeah. Malsań ba? I'm fine. Sorry. Sen ǵoy sóylegen. You'll die here dep. Sen usı jerde óleseń dep. Tak, bası. Keratolisis. Ne keratolisis? Right shoulder. 75. Right leg. Tak. Mild. Boldı ma? Submit. Entry eki. Ema, úsh adam bar kúnde. Al, boldı. Kele ma, búgin óleseń dep qorqıtasań sen meni. Al anı. Kimseń sen? Ananı alıp bolıp baratın shıǵarmız, ya. E. Put clipboard away. River Fields. Mine. Qoysaysh. A. I can't use that here. Time to embalm. Ana súwret ózgermedi me? All right. I've set everything out so you can just go ahead and get started. I'll be monitoring. Everything's on your list there if you need it. Qáne. Wire jaw shut deydi. With needle injector. Qaysısı needle injector? Mına ma? Awa, usı. Tak. And settings needle. Up inventory. Okey. Mınaw kerek shıǵar, ya? Troka deydi. Yaǵo. Suyıqlıq quymaymız ǵoy ele. I'm missing something. Awzın jaw dedi ǵo mına. Ne zat, ne zat, ne zat, ne zat? Wire jaw shut with needle injector. Injector and settings needle. Qáne needle? Ama, ama. A, mında qasında turǵan eken. Al, endi. Ебать. Mınaw. Ne qılamız, ey? Awzın ashıp. Qalay jawadı mınanı? Kóterdim. Artqa qayt. Kóterdim. Brat, qaytıp joǵalt mınanı. A, mına usını basıw kerek. Tekep atpa bir zat. There we go. Sonda sımmen jaba ma awzın? Endi? Ебать. Insert eye caps deydi. To keep eye shut. Eye caps. No. Okey. Kózdi jabıw ushın qoy dedi. What? A, ashıp tur, jawap ekenbiz. Kóz. All right. Хорошо. Mına zat. Mına bir quyıwımız kerek ǵoy. Mix embalming fluid deydi. Glue? Glutar. Metanol. Qaysı metanol? Otırıwǵa bola ma? Metanol. Metanol. I can't hold anything else. Óle. I can't hold anything else. What the? Sometimes we get chemicals that haven't been stored properly, and it can make them pop like that. Just keep doing your thing. Ебать. I get it. Atıp ketedi deydi, srogına qarań deyshi. Mal. Adam júregin jarmay. Oy, mına qaytıp quyadı mınanı. E, eshkim jaǵmasa. Metanol. Quyamız. Bir arqayın adam ekenseń sen, e? Humectant deydi. Qaysı humectant? Humectant, humectant. Dım ańsat brat ekenseń sen. Sıra qoy. Al, endi. Qaǵazǵa jazıp berip qoyayınshı. Make an incision. Skalpel, skalpel. Aha. Qayerge dedi? Artery. Jugular vein. Jugular vein qayaqta? Basta bolatın ba edi? I can't use that here. Bilemiz, paydalanbaytın. E, durıs, durıs, durıs. Moyın. Endi forceps to clamp tubing. Tubing. Forceps qáne? Mınaw shlangi. Forceps. Nima? Artery forceps. Basamız. Artery forceps. Tubing. Ema. Aha. Hoppa. Qanın juwıp atpa, ne qılıp atırmız? Brat, túsindireseń ba? Ema. Qanın. Qanın juwıp atpa, ne qılıp atır sonda? Mına birew túri unamay turǵan maǵan, ne? Tap koridorda eken da, mısal ushın, jaqtan dep ketip baratsań, kóreseń sırası. Jibereseń sóytip. Engage pump and let the body drain. Boldı ma? Turn off pump, remove tubes. Shlanglerdi alıp tasla deydi. Oy, azap ǵoy mınaw. Eba, jawıp taslayman ba? Tak. Fill and empty IV cavity fluid, then insert trocar into the abdominal cavity. Zor. Mıyaqta zatlar bar. Ishinde de zor. Mınaw ǵo. Trokar. Aha. I'm missing something. Neni umıttıń? Ne istedi? Fill and empty bag with cavity. Moisture pad deydi. Mınaw ne? Mine, usı. I'm missing something. I can't use that. I can't use that here. A, soqır. Toltır dedi ǵo. I can't use that here. Ne? Ne bar? Ishinde zat júr. A, ózim nastroykalap turaman ba? Qoya ǵo, morgım kerek emes maǵan. Al. Bular nege tıǵıp jiberip atır bunı? There we go. Yaqshı, baǵana qanın tazaladıq. Mix cleaners in bathroom closet to create tank cleaner deydi. Then, keyninen pumpqa quy deydi ol. Bayt. Men túrim ózgerip ketpedi me? Ha, quy dedi ǵo. Tazalawdan tazalaw, quyıwdan quyıw bolıp ketti. Ne bolıp ketti? Mix cleaners in bathroom closet to create tank cleaner, then pour into the pump deydi. Aha, quydım, al. Endi. Ne mınaw? Brat, sen túsindireseń be bir zat? Tura bereseń be, qaǵazǵa jazıp berdim dep. Ha, boldı ǵo. Apply moisturizer to facial features deydi. Aha. Betine ıǵallandırǵısh. Oń ne keregi bar? Okey, okey. Kózine ishimiz. Oybay. Tell you what. What? Why don't you go ahead and head out? I'll take over from here. Are you sure? I just got here. Давай. Don't worry. You're doing great. Sen isleymen deseń, men saǵan taslap ketemen. Ne dep yaq deymen, mına qapshın joq. Вот, давай. Ózim isleymen dedim. Mal ma anaw, oyanıp ketken emes anaw. Házir kóremiz. Betin sıpırıp atsań, oyanıp ketken emes. Ну, birinshi tún ańsat boldı. Qasımızda anaw bolǵannan keyin shıǵar. Endi ekinshi túndi kóremiz, házir qanday boladı. Ay, ekinshi túnde qıynaydı-aw. Kóremiz, kóremiz, kóremiz. Óle. I don't have my clipboard. Clipboardıń joq bolsa ne qılayıq? It was just really weird. So some stuff fell over. That's not a big deal. No, I know. It wasn't even my fault, but he sent me home right after that. I'm just really worried. He's supposed to finalize my stuff today. Úyge qaytarıp jiberdi dep atır ǵoy. And he said he would, right? Yeah. So that's a good thing. Dostım sóylesip atır. Birinshi bolǵan kúni. Yeah, it just didn't feel like he meant it. Like he just said it to get me out of the building. Wait a sec, I have another call. Hello? Hey, Rebecca. It's Raymond. Oh, hi, Mr. Delver. Look, if I did anything wrong today, just... No, no. I wanted to apologize. Keshirim sorayjaq. You've done a fantastic job. Ájayıp jumıs islediń. Just not feeling too well. That's actually why I'm calling. I know it's late, but we just got three new cadavers, and no one else can make it in right now. Úsh adam keldi deydi, biraq ol házir bizler ne qıla almaymız, jetkizbe almaydı hesh kim. Well, yeah. Are you sure? I mean, of course. Seniń gápiń be deydi. You're doing me a huge favor. I took care of the rest of your onboarding. We're all set. And your new badge is in your personal belongings drawer in the back room. That's great. Thank you. I'm on my way right now. I hope you feel better. Joldaman dedi, awırıp turıppan dedi. I'll see you tomorrow. Bye. Erteń kórisemiz. Holy shit! That was him. He signed me on. He needs me to come in tonight. See? Túnde barıwına quwanıp otır ǵoy mınaw. Еще jaman jawıp tur dalada. Thanks. I have to go, like, right now. I'll talk to you later. Epa, dalada jawın quyıp atır, mınaw ketip baratır morgqa. Where are my keys? Giltiń qayaqta ekenin men qayaqtan bilemen deseń. Death and Decay, ólim hám shiriw deydi. Epa. Óshirshi mına muzıkanı. Radiodan esitip otır, kelistirip, televizor, televizor hám televizor bolıp otır. Молодец. O! Iyttiń awqatı ma? Iyttiń awqatın jep júrip pe anaw? Óle. Biyshara durıslap onı isley almaydı. Iyttiń awqatı mınaw, biyshara. Sonıń ushın-aq jumıs izlep atqan eken ǵoy. Donut stuff. Ya, donut eken ǵoy. Ponchik eken ǵoy. Luna. Pets. Boldı. Where are my keys? God, I always lose those. Giltiń qayaqta eken? Aǵa. Ketip qala berdi, shaqırsa túnniń ortasında. Saat qarawımız kerek. Saat neshe bolǵanın kórmey qaldıq. Saat bar ma eken? Qayda kettik? Joq, qapın. Ápiwayı. Kireseń. All right. Guess I'll head to the back and get started. Kim anaw? Bir kabıshık kiyip qarap turıptı. Zvonok etip atır. Al. Hi, Rebecca. Mr. Delver, I need help. Someone's outside the mortuary. Just try to stay calm. I know you're scared. I'll unlock the door in a moment. Ne bolǵan? This is very sudden, but listen to me. We have to start right away. I'm sorry. Сразу baslawımız kerek deydi. I didn't know until it made itself known this morning that it was here, let alone bound to you. I had no way of knowing the possession had started. What? Look, this isn't funny. Stop. You need to take this Saǵan baylanǵan deydi. Kim ol? Possession árwaq kirip ketti deydi. This is insane. I'll just leave. I'll just fucking leave. You can't leave, Rebecca. I can't allow that for you or for others. Men saǵan yamasa basqalar ushın ruxsat bere almayman deydi. What am I supposed to do then? Most bodies I work with at night are fine. Túnde islesetuǵın deneler нормально deydi, jaqsı deydi. We embalm, file the paperwork, everything. Treat it like a normal day. Staying focused will help. Mınaw mal qapını jawıp qamap taslap qoyıptı bizlerdi. I'll call again when you get to the embalming room. No, wait. Ugh, damn it. What the fuck? This is insane. Mal ketip qaldı. Okay. Árwaq maǵan baylanıp qalsa, meni qamap, Just some hazing for the new girls. Qamap qoyıp jumıs etiw kerek degen ma? Just play along and do your job. Jumısın islesin. Joq, sharaq. Qashıp ketedi. Aynasın sındırıp bolsa da. Mına shitoktıń birewi óshik ǵoy anaw, joq ǵoy anaw. A, svet óshedi, garantiya beremen, svet óshedi. Ashılmaydı qapı. Aynanı hám sındıra almaydı. Mına qapını hám asha almaydı mına. Ne dedi? Stolǵa bir-eki zat taslap kettim dedi ǵoy. Aha. Aldıq. Gilt. Cannot be dropped deydi, taslanbaydı deydi. I don't have my clipboard. Uuu, jaqsı svet. Boldı ǵoy, aldıq ǵoy hámme zattı. Taǵı ne qılıp qoydı? Asha ǵoyshı qapını, kestirip. Shaqmaq shaǵadı usı waqıtta. Fucking quitting tomorrow. Erteń shıǵıp ketemen. Something like this. Kim bunday zat isleydi deydi. All right, listen carefully. Look, I'm sorry, but this entire thing is extremely unprofessional. If this is how you treat new hires, I don't think I can work for you. This isn't funny. Rebecca, you don't have to believe me, but I hope you do before it's too late. Maǵan iseniw shárt emes deydi, biraq. Is to banish the demon before you're too far gone. Aha. To do that, you will need to learn the demon's name, bind it to its chosen body, and burn it in the retort. Demonnıń atın bilip, qaysı denege tiyisli ekenin bilip, órtep jiberiwimiz kerek. Onı qayaqtan bilemiz bizler? Ya, belgi bere me eken ózi? I've recorded a number of cassettes to instruct you, in the hope that having a physical object with a known message will help you stay grounded. I won't be calling again. You can't trust the phones. Anything can be manipulated. Telefonǵa isenbe deydi. Listen to the tapes. Learn the demon's name. Burn the correct body. Okey. The most important thing in the room is in that cabinet. Qaysı kabinet? Open it up. Qaysı? Mınaw? Good luck, Rebecca. Mınaw, mınaw. Qaysı? Mınaw ma? Sorry this had to happen. Mınaw ma? Mınaw ǵo. This is insane. Mınaw ǵo kabinet. Yoq, kabinet emes ǵoy bul. Just Mınaw ma? Kóreyik te. Grab a body and get started. Okey. I don't have my clipboard. At every moment, the demon is funneling its energy through you, weakening you, until you Sen háreket, kúshsizlendiriwge háreket etedi. Identifying a demonic entity is a delicate balance. The further you are from possession, the more time you have. The closer you are, the more the demon will make itself known, allowing you the information to guess its name and the body it's bound to. The only way I've found to tell how far along a possession is on your own is to scribble on a piece of paper. Qáne? Don't think about it. Just scribble. Oylama deydi, tek jaz deydi. Carefully. If you notice anything strange, it's starting to take hold. There's a notepad and a pencil on the desk in the front room. You know what? Screw this. Checking from time to time At least I can keep track of things. You might have. Front deskte qálem menen ruchka bar dedi, aha. Jaz, sız dedi. Ne deydi? Reagent in the old cabinet. Aha, reagent mınaw. The night shift database. A computer program combining all my findings into one reference point. Hesh. Database contains all the information on the process of expulsion. Ashıp qashıp keteyik te mına jaqtan. And most importantly, all the markings of the known demonic names. If you ever forget what to do, What? Replay these tapes or look it up in the database. The collection of demonic names is the most crucial piece to the puzzle. Aha. You will need this information. Eń áhmiyetli bólegi deydi. My ID card is in my personal belongings drawer. On the back is the passcode to access it. Use it. Artıma qarasam házir. Crummy old building. Lock me in here. Scaring the shit out of me. Mama, ana jaqqa qarap ketken, qorqıp ketkenseń. Ema, ayaq qıymıldap atır mına. Ya, júrgenge qıymıldap atır. All right, let's check you out. Asharańda bir zat bar seniń, daqpanı mınaw. Kúygen ǵoy beti. Kúygen zat qalay birden? Ay, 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 ay. Ayttım baǵana, toq kúyip ketedi dedim men. Isenbedi maǵan. Hello? Qudaydıń ólimi saǵan. O, brat. Turdıń ǵoy sen. Nope, nope. New job. I'm getting out of here. Shh, qashamız boldı. Ona qapını kim ashıp ketti? New career path. Fuck this. Fine. You don't wanna, maybe, no. Miyime tásir etip atır, mal. Maybe everything's fine. It's fine. What? No, I just, you're just, I just Sen tek prosto zatlardı kórip atsań deydi. I'm just seeing things. Awa, kórip atsań sen. Need to get back to work. It's fine. Men qaytaman. Sen qaytsań qayt, jumısıń, men úyge qaytaman. Mashinada kettik, otır. Bul biysharań mashinam kodlanbaydı endi. Ye. Ayda, dúgeyik ta. This is ridiculous. I shouldn't be out here. Ketip kete almayman deydi. It's my fucking fault. Bul meniń qátem deydi. Get back to work. Jumısqa qayt deydi. Atańnıń bası, sen ne zat islemediń ǵoy? Ol. Al, possession boldı al. Ishimizge árwaq kirip ketti. Maykl Jekson. I have a choice. Basqa nem qalmadı deydi. Stuck here. Maykl Jekson. Billie Jean's not my lover dep. Taptıq ǵoy. Qáne, ayaǵıńda bir zat bar ma? Qolıńda. Aylandırıp qoyshı, kestirip qaray bermey. O, ayaǵında bir zat bar. Bolǵan shıǵar. Baǵana úshewin taptıq ǵoy. Aylandır, arqasın kóreyik. Arqasında oqtıńız ba, nesi mınaw? Bolǵan shıǵar. Bolǵan shıǵar. Zat mınaw. E, kasseta eken ǵoy. At every moment, the demon is funneling its energy through you. Ya, oqıdıq ta oǵan. Until you are unable to resist. To banish a demon to hell, it must be bound to its chosen body and burned. Ya, túsindik ǵoy. The three objects in this cabinet are your tools. Usınıń ishindegi úshewi seniń. First, the clay tablet in the center is called a mark. Placing the smaller pieces in the correct configuration will spell the demon's name. Second, the bottles on the top shelf are a special reagent that will react to the mark. Add a bottle to the embalming mixture during the process. When the mark is placed on the correct body, with the reagent inside, it will force the demon to become bound to it. Pay attention to signs that you have chosen correctly. They can be obvious or extremely subtle. Once you are certain the demon is bound to its vessel, burn it. Finally, pieces of paper on the right are called letting strips. It must inscribe the symbols of its name Joq qoyshı. to begin the invocation. Joq, aynanam. You will need to uncover these symbols to Yaqshı, boldı, túsindik. Mınaw mal. Короче, júgirdi mınaw. Jaw, jaw, onı If it begins to smolder and burn, you're close. Qaysılarında edi? Mınalarda ma edi? The sigil has been revealed somewhere in that area. They can be anywhere. So look on walls, under objects, inside furniture. Anywhere. The demon will inscribe its sigils over time to try and hide them. So check regularly. Once you Tekserip tur deydi ǵoy zatlardı. Use the Night Shift database to decide which demon you're dealing with, and use that knowledge to create the mark. The steps are simple. Add the reagent to the embalming. Bul saǵan aytıw ańsat, sen bir shette júr. Build the mark and place it on the mark. ID. Then, when you're Limit access deydi. Burn it in the retort. My new work badge. Keshe aytqan zatım emes pa? Could you ask to stop calling me Zoe? Dep. Joq, janaǵı. Agma. Ema, tur, manyak ǵoy mına. Full access. 21, 75, 11. What? Keledi. Extra key deydi, extra key to the mortuary. Aha. Ashıp qoyǵan joq pa qapını? Salam áleykum, brat, sen ba? Hello. Joq qapını. Tak. Qáne? Demonnıń atın taw dedi ǵo, bir zatlarǵa atı jazılıp turadı dedi, háripleri. O, shpric, a, shpric emes. Tak, skalpel. Bilmeymen, bir zat. Skalpel. Mınaw ne qaǵaz mınaw? Catch house outside the... Xosh, boldı. Bir zat mınaw. Ashsa. Ema, qaytadan kelip toqladıq. Not sure where, qayaqqa tiyisli ekenin bilmeymen deydi, biraq bildi. Tak, mıyaqta bir gilt bar. Bir gilt emes. Bir. Mınanı ashatjaqpız. That's not it. What? Sklad tawıp aldıq. Mına, ne kóp káreke. I can't use that here. Atańnıń bası qayaqqa? That's not it. That's not it. That's not it. Slit your throat deydi. Joq ǵoy, anaqqa moynıńdı kes deydi ǵoy. Óziń moynıńdı kesemen házir. Ya, iyterilshi. Joq ǵoy, anaqqa. Bol deydi. Tak, men belgilerdi kórip baslap atpan ǵoy. Anaw slit your throat deydi. Moynıń kes dedi. Taǵı ne kerek? Ha, bir zat qalıp qoydı mına. Besew deydi. Besewin tawıp, altaw kerek bizge. Aylan. Durıs tawdıq ǵoy. Alaqanıńda bir zat bar ma? Yoq. Ayaǵıńda ne? Yoq. Mınanı kórdik. Mına ayaqtı kórdik pa? Kórdik. Alaqan. Hesh zat joq. Bas. Ey, ey, ey. Aylan bermen. Mınanı kórmey. There we go. Qaytadan tursań házir mańlayıńdı jaraman, órtep jiberemen srazı. Tak, at, Eldar. Jas, gellesi, kembekala, bla, bla. Left shoulder. Moles, tak, right arm, durıs. Tak, leg. Oy, no left, right, no left. Oybay, submit qılmadıq. Mal, ar jaqqa barsam birew qozǵaladı házir. Come on. Alaman, házir birew shıǵadı. I need to file the copy up front. Sol aparmay keyin aqırında bir qaytıp baratırıp bir aparıp ketsek ne? Mına qol úzilip ketti ma? Ya, sonday ma edi mınaw постоянно? We. Hello? Hello, Rebecca? We. Rebecca? What the? Atańnıń bası, Rebekka. Sóytip júrip ketti. Mına qolı mınanday ma edi? Bilmeymen. Qoy. Time to embalm. Ash bir qapını. Ay, mınaw qapı shıńǵırladı ma jańa? Qashıp ketiwge. Reagent deydi endi. Ne qılamız endi? Baya jaw. Hop. Awzın ashıp jawatın. Ey. Festep etilmedi. Baǵana. E, mana kózi. Jaqpaydı ǵo. Ne jumıs endi? Jap, jap, jap. There we go. Isledi ma? Qáne, nesi ózgerdi? Mına qolı ózgerdi. Tak, insert eye caps to the keep eye shut dedi. Eye cap, eye cap, eye cap, eye cap. Qanday edi? Eye cap, wipe. Eye cap, eye cap, eye cap, eye cap. Yaqshı, skalpel. Nima edi? Mınaw svet pa? Birewdiń kózi ma? What? Artıma qarap qorqıp turıppan. Joq, bále. Ózi zorǵa jumıs tawǵanda onam aq qoyajaq mınaw. All right. Iyttiń awqatı jep júr biyshara úyinde. Joq, taǵı ne? Mix embalming fluid deydi. Gúliwdi qala, qala, qala. Quy, mına. That's not it. Simulant. Quyatın zattıń bárin quy, mınanı quyıp jiber. Ishin shayamız ǵoy bárin. Swan deydi. Quysa bárin. Metanol. Metan quy. Bunı ashısh, metanol ǵoy. A, bleach eken. Oybay, bleach eken. Oybay! Ебать, mal. Kim ol? Qarap tursań ǵoy. Brat, qolıń qıymıldap ketti. A, sestra. Metanol. Basqa zat. Metanol, metan. Metanol mınanday ıdısta edi. Brat, metanoldı qayaqqa ketip qaldıń? Jańaǵıday birewlerdi ákep tur ma qasıńa? Tak. Yaq, bul emes. Skalpel. Skalpel menen onı kesemiz. Mal az bir zat qıladı, mal. Usтай qoyshı, basın kelistire bermey. A, oybay. A, reagent. Reagent qos dep otqan eken постоянно. Al. Jalǵastır. Moynın kes. Chık. Túrgep, túrgep, bir zat qılsań, házir basıńa taǵam. Hesh kim joq pa tóbe-tóbede? Qapın jawıp qoyshı. Tak. Ayro, payro, mayro. Shlanka. Mal. Mal ekenseń, brat. Bit shlanka, shlanka. Ya, qapıdı, aynanı qaǵa bermey kelse, sóyleseyik, ishke kir. Qapısı joq ǵoy, shıraǵım. Kelgende sál úrkitedi da, júgirip kelse. I can't use that here. Al, kirshe ketti, al. E, boldı. Hello. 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 Usı zattıń dawısı jaqpaydı. Ǵır, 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 ǵır bolıp ketedi. Tak. Demonnıń atın qayaqtan bilemiz endi bizler? Aw, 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 aw. Boldıń ba? 21, 75, 1. Óshirshi mınanıń dawısın. shıǵıp. Bilmeymen, bir sayt. 21751. Oo. History of Demonic deydi. Since I first experienced the contact with them, halıs joq. Hell yeah, man. Mına úlkeytip bir kittay joqarı kóterip bolmay ma? Ilajı joq pa? Tak, ne mınaw? Belgiler me jańaǵı? The Mark of the Three deydi. Ja, birew bir zat satıp keldi ǵo. The Lesser Spirits. The Lesser Spirits? The Shadow Man, weaker manifestation of the House of Immolation. Immolation is the Shadow Man is often seen as a guide through the, may also be used to spy on the living deydi. Tak, Shadow, a fleeting manifestation of the House of Desolation deydi. Úyler jalǵız qalıp ketse yamasa ulıwma taslandı qalıp ketse, sol birinshi belgisi deydi. Mına, recovered language deydi. Essenian text and language. Dead language recorded in Library of Alexandria deydi. Cobra na blood deydi. Blood of sin. Vacuum. Vessel of flesh. Abu, parasha. Yaqshı. Bunıń Salam aleykum. Mına órteymen házir. Turn off pump, remove the tubes. Shlangini alıp tasla. Salam aleykum. Ya, mınaw. Why did you let me die? What dediń, gúlim? Ana qapı jawıp qaldı. Mına jaqtan qapsam joq. Qapı jawıp tasa berdi eken, arı. Ash. My name is White. Oh! What the? This is all your fault. Joq ǵoy, ana jaqqa meniń qátem emes, joq ǵoy, ana jaqqa. I regret every second with you. Time is running out, Rebecca. Waqıt tawsılıp atır, Rebekka, deydi. Ey, waqıt tawsılsa, tawsıla bersin, ya, men úyge qaytaman. Al eken. Ash qapını. Mınaw kim mınaw? Endi qaytsaq bolatın shıǵar úyge. Cavity fluid that injected. Reservoir. Mınanı toltırıw kerek. Toltırdıq endi. I'm missing something. Bile. Ya, ishine tıǵatın temir qayaqta endi turǵan eken. Qara, bir turadı házir. Altta joqarıda. Joqarıda jan-jaqtı tekseremiz, jerdi, berdi. Arttı, arttı, mınań astın. Ayaqlardı, qapılardı, qapılardıń artların. Ash qapını. Mınalar jayında, ornında. Davay. Qaǵazıń hám, qaǵazıń hám basında qalsın, múyegi bet. Joq qapı. Bile, qozılay almaydı, beldi bar, usı qasında. Al, piyada qashıp kete bermey me? Mashinada alıp ketermiz búgin. Óte jibereyin be mınalardı? Ashıla ma? Prokat. I can't use that here. Bunı zat. Legacy. Óte jiberme, bolsın, time bolsın. Qapını jawıp túse ber. Joq, al, joq, joq, al, joq, bolsa. Unamaydı da, usı bar ǵo. Házir birew turadı da, házir baqıradı da, házir. Birew baqıradı. По-любому, 100%. Me knows 100%. Bala, bala, kúte qal. There we go. Bilmeymen, nesi quyǵanımdı, ishten bir quydım áytewir. Tak, mix cleaners in the bathroom closet. Oybay, ar jaqqa barıp ketiw kerek. Planshet uslap barayıq, sol gezde hesh kim. Vay, anaw qolımnan qorqpay kelse. Birew boladı házir. Oybay. Oybay, ayttım ǵoy, birew boladı dep. Hám boldı ma? Чёткий boldı ma? Tak, mix cleaners. Ya, men bir zat kórip atırman ǵoy уже. Sonda hesh ana shıǵarıp qoyǵan zatlarımnan qorqıp ketken soń. Ne zat mınaw? Si. Oybay, bir taslap jiberdim. Bir taslap jiberdim. Toqta, mına jerde C degen jazıw bar ma? Bir jazdı ǵoy mınaw. Ne C? Mınaw ma? Yaq, bul emes. Ne zat qıl dedi? The Night Shift database, a computer program combining all my findings into one reference point. Jap qap. The database contains all the information on the process of expulsion, the tools used, and most importantly, all the markings of the known demonic names. If you ever forget what to do, replay these tapes or look it up in the database. Okey. The collection of demonic names is the most crucial piece to the puzzle. You will need this information. My ID card is in my personal belongings drawer. On the back is the passcode to access it. Use it. Okey. A, betine ıǵallıq zat jaq dedi. Dedi baǵana. Salam aleykum. Bir zat sızıp tasla. Qapı jabıq eken bular. Joqlarım bol. Mal! Hello? Sen ba? Men ba? Domalaq boldı. What the? Sveti qayaqta, ey? Joqlarım bolayıqshı ma? Betine jaǵatın zatı qayaqta mına? Betine jaǵatın zatı qayaqta adam? Betine. Awzına tıqsa barıp jatqarıp qoyǵan. Jatır ǵoy onısı. Moisturizer qayaqta? Betine jaǵatın. Mınaw emes ǵoy. Mınaw emes. E, bunda turǵan eken. Oy, soqır jan ba deseń. Joqarılardı qarap qoyayıq, jańaǵıday bir mal bolıp otırmasın. E, usı betine jaǵıw jaqpaydı da. All right. Bolma, hesh kim joq pa? Точно ma? Return the body to cold storage deydi. Ayaǵın basıńa urasam, aynań qaqtı bul. Salam aleykum, brat. Salam aleykum. Jap qapını. Sabırsızlar. Yaq, jaǵıp keteyinshi men. What the... Ash qapı. Mında svet. Amanladik. E, basın ne qılsań? Ustasana. Turıp ketetindey bar ǵoy, aldıma qaramayman. Almay tur. Boldı ma? Durıs pa? Read the text deydi. Oqıdıq ǵoy onı. Ustash. Hop. Ema, ele eki adam bar ma? Usta. Usta. Óldi mınaw. Ha, usta. Bir shetten alıp kete bereyik. Hesh kim joq pa? Krısha-mırsha. Dala-pala. Jan-jaqtı tekserip júredi ǵoy maǵan. Nerdi kim óshirip tasladı endi? Svet óshirgish, qapı jawǵısh gildiń bári sonda áytewir, shaqqan áytewir. Mo, kórsetip turgen. Endi old cabinet, yaqshı. Onı túsindim. Hello? Hello? Dep. Ебать. Teriyaki, kariyaki, mariyaki. Túsinmedim, túsinmedim, túsinmedim. Ну, menimshe, búginge usı jetedi dep oylayman men. Dım qorqınıshlı, menimshe, igra. Biraq, rastan hám morgta isleytuǵınlarǵa usınday ma eken, e? Adamlardı sóytip, ne qıl deydi, jańaǵıday denesine qanın juwıp pa, ne qıladı, qanın juwıp taslay ma, ishin shaya ma, bir zat qılıp, ulıwma, вообще sóyte me eken? Ema. Qorqınıshlı ǵoy, вообще. Молодец, biraq júrekten berer eken bunday adamlarǵa jumısta islewge. Men bir kún hám tura almaytın edim al onday jerde. Молодец, молодец, biraq. Qorqınıshlı, dım qorqınıshlı, biraq bunday jerde jumıs islew. Mına igranıń ózi qorqınıshlı. Endi qapını jawsa, qapını ashadı da bular, ne? Qapını ashıp qoysam, jawıp ketedi. Alısh birden jasam, o jerde sóytip júretin bolsa, anaday qapını ashıp ketip, jawıp ketip júretin bolsa. Dos bolıp ketetin jasam olar. Kúnde kórip júrgen adam ǵoy dep. Al, onda búginge usı video unadı degen oydaman. Video unaǵan bolsa, videoǵa layk basıp, kommentariya qaldırıp ketiwdi umıtpaymız. Sizler menen bolǵan Luna. Keyingi videoda kóriskenshe.